Kekelangan Tuhan, mari ras kita ertoto. Ipuji isembah kami kam Tuhan di bata Bapa kami simada kegeluhan kami. Bujur Tuhan igejapkan kami keleng atendu tetap nemani kami sehibas paksa enda. Malam ate kami ibrekendu kesempatan man kami guna dengkehken katandu. Kesasi badia simreken kepentaran ras pengertiin man kami krina. Guna ngangkai ras makeken katandu. Ibas kegeluhan kami. Ibas gelar Kristus Yesus ertoto kami. Amin. Renungenta ibas warienda tersurat ibas Imamat 23 ayat 16. Wari raya paksarani. Dage ibas wari si pe-50 ema sada wari kenca lepas wari sabat si pepituken. Bahanka persembahan gandum simbaru man Tuhan. Perpulungan sini kelengi Tuhan secara keseluruhan Imamat 23 ngerana karena wari raya agama si arus irayakan bangsa Israel rikut ras aturan-aturanna. Imamat 23 ayat 16 berada dalam konteks perayaan Hari Raya 7 Minggu atau Hari Raya Panen atau Pentakosta dalam tradisi Israel kuno. Bangsa Israel iperintahkan di bata guna beligai 7 minggu kencai persembahkan pungo gandum si pemenang. Sekubas wari si pe-50 eme sada wari kenca lepas wari sabat si pepituken. Bangsa Israel harus mempersembahkan gandum simbaru man Tuhan. Si menarik ibas teks enda si banci jadi refleksi man banta. Eme di bata nuru bangsana gelah meligai wari-wari, menghitung hari. Ibas Alkitab berbahasa Indonesia terjemahan LAI edisi kedua ikatakan sampai hari sesudah sabat ke-7 dan harus terhitung olehmu 50 hari. Lalu kamu harus mempersembahkan kurban sajian yang baru kepada Tuhan. Engkai maka isuruh di bata bangsana gelahna beligai wari-wari, menghitung hari-harinya. Arkiteken ate di bata ngajarkan man bangsana karena proses nimai aludem kesadaran. Tep-tep wari bangsa Israel bancingida uga proses gandumna turah sekubas paksa pranin. Israel iajarkan guna ngingat maka ibas krina musim, ibas proses pertumbuhan sinuan-sinuan, sekubas paksa rani, ras ibas krina dampar kegeluhan eme pelin-pelin bekas perkuah ate Tuhan. Perpulungan sini kelengi Tuhan. Renungan endang persingeti kita. Ibas zaman genduari enda rusurkal kita ituntut gelahna banci geluh serba cepat. Zaman enda cenderung menyajikan hal-hal yang instan. Maka kita dalani kegeluhan alu merudu-rudu. Lanai siteh tumburan. Janah kita ngayaki hasil akhir si cemerlang. Fokus ta uga maka sura-suranta banci tercapai alu maksimal, alu gemilang. Janah surskal erbahansa maka kiniulin si ibreken di bata man banta tep-tep wari terlupakan kita. Kita lalai si ingat uga di bata erdahin ibas krina proses kegeluhanta. Menghitung hari beligai wari-wari ngajari kita gelah nang geluh tep-tep wari aludem kesadaran. Maka tep-tep wari kita ngaloken pasu-pasu di bata simbaru tep-tep wari. Kita ipe kena-kena di bata seibas paksa enda.
Maka kekalangan Tuhan kata enda pe jadi pergegah man banta, si mungkin di antara kita ibas paksa enda lid sanganani mai ulih pertotonta si enggo bertahun-tahun si totoken. Entah paksana kita erjuang gunandatken kesembuhan ibas pinakit nari, berjuang gelahna ekonomi ta stabil, berjuang gelahna relasi taras keluarga rasang kegeluh banci ipulihkan. Kata enda mempergegehi kita, maka ibas kerina paksa dibata tetap mempekena-kena kita. Ergakan Tuhan proses langkah demi langkah, hari demi hari yang kita lalui. Ibas krina proses kekelangan Tuhan kalak singgejapkan tan Tuhan tetap nampati ia ngasup. Ia ngatakan bujur man Tuhan alun persembahkan geluhna. Bagi bangsa Israel si isuru dibata guna persembahkan gandum simbaru man Tuhan. Kalak singgejapkan dibata ardahin ibas krina proses kegeluhan na erbahansa pengatakan bujur naman Tuhan. Icidah kena alunggit ia ipelimbarui dibata tep-tep wari. Jana persembahan singgeluh emekap kegeluhan ta si payo singena ate Tuhan. Amin ras kita artoto. Bujur Tuhan goyaloken kami katandu. Pengasup du kami gelah nang ngasup tetap meligai wari-wari kami. Ngergakan proses izinkan Tuhan jadi bas geluh kami. Seh maka kegeluhan kami persembahkan kami. Jadi persembahan simbaru man Tuhan. Ibas gelar Kristus Yesus ertoto kami. Amin.